Ndau kuv buatc dongz dongz deix yaac ov. Mangc ov, muoz-doic mangc ov. Mbuo muoz-doic aac, ndorpc aqv. ปรากฏ ปรากฏ. Janx nyei เดือน 6 วันที่ 7 oc, ih hnoi aac, 2025 oc. Mv zeiz ปรากฏ ov, muoz-doic aac. Ziangh horngh deix aqv. Muoz-doic aac, longc hnyouv deix lorqc, mbuo mangc gaax. Dangh mangc gaax ndau kuv oc. Huv, maaih nzaic, maaih nzaic. Longc hnyouv deix. Mienh gorngv maan nyei, maan nyei, maan nyei, nyanc duqv ndo diex. Mangc gaax, maaih nzaic diex. O, longx hnyouv diex loh, muoz-doic aac. Naaiv, zorqv mbiauz nyei diux aac. Ui, sienx. Sienx. Duqv daaih loh. Mv buatc ni, mv buatc hlang jiex nzengc aqv. Ai, ga'sie. Siepv deix, siepv deix, gapv gaeng daaih zoi nyei. Gaeng naaiv oix ngaengc nyei oc. Oix gaeng ngaengc nyei nor. Zoux jienv nor. Tiuv diuh dorh. Zoi duqv zuqc dorngx nor daaih, daaih hnangv mbuo gorngv nor lorqc. Zuov jienv haaix ndortv ndiev ndoqv mingh. Se gaax. Mbuo ok nyei, ih hnoi aqv. Loz aac, yie mv baac duqv mbiauz loh. Aengx nyanc mv kuv maah. Aengx nyanc mv kuv nor, good. Yaac deix oc, muoz-doic. Mv hlo. Janx mbiauz gatv yie aqv naaiv. Ninh ga'naaiv mbiauz nyei phone naaic laic hov mbuo mbiauz naaic yo yo yo. Shit. Maiv zuqc daaih lungh aanx hitv orqc, nqa'haav hitv naaic mbuo daaih naaic se nyutc jorm gau, kouv diex. Zuov taux mba'hnoi ndortv nzengc, 9 mong 10 mong, zuov taux 8 mong. Nyanc liuz mbuo nzuonx aqv. Mbuo daaih nziouv nyei naaiv, zuov daaih nyutc jorm, dangh janx yie daaih bungx nzangv liuz mbuo, mbuo nzuonx aqv oc. Mba'biauz janx huaav naaic. Mbiauz ga'naaiv fou laic deix baav yie mun daaih mun zuangx aqv. Norm gan jienv norm horngz njiec naaic maaih deix maaih miev lo haaix maaih ga'naaiv oc. Gorngv mbuo zoi zuqc ndau njang nyei nor ninh daaih ndongc haaix daaih duqv nyanc aqv. Gorngv mbuo zoi yietc dauh mbiauz yietc korngx yietc nzunc hnangv i nzunc. Ok. Mv kuv. Zuov dangh gaax nyanc liuz, yienc gaeng lo haic liuz. Ndorqc mangc gaax fu'jiex in. Mv hlo lorqc mv dauh aac. Faix nyei hnangv. 18, 19. 19 nyei dorngx. 19, mv hlo พอดี kuv lorqc. Zoih go zoih fatv deix. Ov, youz nzunc, gan mingh bung nyei loh. Siaaux lo nzunc. Zoih njiec wuov mingh wuov mingh wuov mingh dapv zuqc mbiauz nzuih baengx nyei lorqc nzunc. Haiz mv kuangx nor, duqv nyanc aqv. Maaih i dauh janx daaih huaav mbatc, ninh mbuo yiem, ninh mbuo baac yiem Stockton daaih nor oc. Ninh yiem Stockton daaih, janx Khmer beiv lorqc, yie buatc nor, janx Khmer beiv. Ninh mbuo yiem Stockton nor, ninh mbuo i dauh janx Khmer beiv lorqc, buatc hnangv janx-jieqv nor yaac mv zeiz, buatc janx Khmer, Khmer. Gorngv norm dorngx maan nor, dinh hnoi yie njiec norm dorngx lorqc. Yie njiec aqv. Ok. Siaaux loh, mbiauz mv nyanc diux loh, muoz-doic aac. Nyanc diux 7 โมง jiex lamh nzuonx loh, nzuonx. Ganh zoi daaih hiuv siang mangc gaax. Zoux hiuv yaac nzauh nyei oc, gaeng yiem longx nyei gaeng aqv. Gaeng longx nyei. Ganh siang-gaeng, zoi gaeng. Longc siang-gaeng zoi jienv mangc gaax. Zoux sic nzieqc nyei. Dangh duqv lorqc nzuonx. Dangh duqv lorqc. Mbuo kuangx jienv siang-gaeng zuov jienv yaac. Yep, no fish, no fish, no fish, no fish. Maiv mbiauz, maiv mbiauz, maiv mbiauz. Haiz mv oix yienc diux, diux mv nzueic aqv, kuv diux mbiauz mv nyanc, diux mv nzueic naaic. Mbiauz nyanc, diux nzueic nyei nyanc. Gorngv cuotv diux mv nzueic mbiauz mv nyanc naaic, mbiauz naaiv hiuv duqv diux nzueic mv nzueic oc. Nyanc laiv nyanc, tov ndortv diuh ndoqv mingh. Zorqv yie mangc gaax. Zoux njiec wuov bung dangh duqv ba'gotv. Zuov yietc mong, zuov yietc mong liuz, nyanc liuz nzuonx aqv. Bun diuh hlang ndanc deix mbiauz yietv nyanc norm jienv tiux. Yietv hnopv jienv tiux, tiux ndortv deix ndoqv, ziex siou duqv daaih. Fungx aiv deix deix, mangc gaax, zorqv jienv laangc jienv i nor ga'naaiv nor, yie naaiv, ninh mbuo deix yie naaic duqv hnyouv janx benx deix naaic mv hiuv, i nor corng corng laangh nyei. Daaih zieqv orv lorz haaix nyanc orqc. Muonh nyei mbuo maaih doic nor daaih naaiv zieqv orv nyanc doic mbie doic diuv daaih naaiv hopv hnangv lorqc. Muonh jiex duqv naaic hnangv. Gorngv heuc hnangv oix duqv mbiauz nyei jauv naaic mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv duqv fai mv duqv wuov. Doic nyei orv daaih zieqv nyanc hopv mbie hopv diuv nziaauc gorngv gouv taan waanh. Aanx loh, hieh nyutc jorm loh muoz-doic aac. Norm njang naaiv se mv ndongc haaix hlo buatc njang ndaauv haic oc. Norm njang naaiv mbuo ga'sie dangh liuz, taux daaih duqv jienv liuz mbuo yaac nzuonx daaih nzuonx oc. Zuov ziangh hnoi yaac mv duqv aqv. Maaih deix se zuov dangh naaiv duqv deix. Mv hiuv duqv gorngv mbuo naaiv ninh jauv naaiv ninh daaih mingh hnangv nor. Lorz nyanc lorz hopv naaic mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor oc. Nzunc baav yaac lorz daaih ciepv nyei, nzunc baav yaac lorz mv ciepv. Daaih hnangv nor lorqc, aapv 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 haav. Ninh gorngv hnangv nor, nyei ga'fon mangc mv mengh baeqc. Aapv yiem haav, mangc gaax, haaix kuv dongz ndaangc deix kuv diuc, dongh wuov diuc baeqc kuv duqv dauh nyei. Diuc mbuo mv kuv, nquenh mv gaengh duqv yietc dauh. Daaih mangc gaax. Naaiv gengh zuov duqv nzauh haic nyei oc. Mbuo yaac zuov duqv nzauh nyei. 8 โมง jiex, 8 โมง jiex i aqv. Zuov dangh taux 9 โมง yaac nzuonx aqv.